Mwadzuka bwanji Malawi tatiye timvere zomwe wayankhula Bon Kalindo lero. Zikumveka kuti Bon Kalindo akusakidwa. Kodi akumusaka ni ndani? Nanga chifukwa chani akumusaka Bon Kalindo? Wayankhulanso tu mosaopa. Kunena kuti anthu ena ake akuzuza anzawo. Kodi ndi ndani? Tatiye tionere. Musayolo panga like, comment, komanso subscribe. Ndizapitirizabe kulankhulira Malawi. Olo nditazunzika motani. Olo abale anga atazunzika motani. Chifukwa cha zina la Bon Kalindo. Koma ine sindizasiya kulankhula chilungamo. Chifukwa chilungamo ndi chilungamo. Even olo kutapangidwa maploti otani. Ofuna kundipha pakana kundifuna kundiyikira poison. Ine siningazapange mantha. Chifukwa imfa ndi imfa, imfa imasata wina aliyense. Ndipo Mulungu ndi wabwino kwambiri. Sana kondere, olemera, osauka, andale, osakhala kuti ndi andale, onse Amalawi ndi anthu onse kaya ndi azungu kaya ndi ndani aliyense azafa. Choncho amene akuchita plani za ine kuti andiyikire kaya ndi poison, kaya azandiombere, kaya zatani nane, ndicholinga kuti ine ndizachoke ziko lino. Ine ndizakondwera ndizakachoka muziko lino. Koma nawenso lilipo siku limene uzandisatire. Ine sinimapanga mantha ayi. Ndipo sinimaopa wina aliyense kupatula Mulungu. Ndiye inetu ameneyo. Ndipo ineyo ndifuna ndikubetereni. Wina afune asafune. Ndizayima nji kuwayimirira Malawi. Ndikudziwa kuti alipo ena zimawanyasa amene samafuna kuuzidwa chilungamo. Koma ine ndizapitiriza kuyima chilungamo. Unena chilungamo. Ziko limene ndilamanjanjawidi. Ziko limene anthu ache asogoleri yake ndi okuba. Ziko limene sililabadira za anthu osauka. Nkhani yathu ya lero yayikulu ndikulira kwa mulimi. Komanso kudandaula kwa anthu amene ndi akaidi mu ndende zosiyana-siyana amene akuchitidwa nkhanza. Ndipo tizaunika nkhani zimenezi chifukwa mu ndende zathu zambiri akaidi athu akuvutika kwambiri. Koma mwina tisanafike kumeneko nangofuna ndikukumbuseni ya opposition kuti pa 16 September kuli zisankho zimene inu mukuona ngati ndi zisankho. Koma sizisankho uzangokhala mwambo okuti ndi wazisankho koma anzanu atagwira kale ntchito. Izi zikuchitika chifukwa cha kumbwambwana kwanu. Izi zizachitika chifukwa cha uphe wanu, kusagwirizana kwanu. Ukamamvesera nkatimo aliyense akamapanga nsonkhano wake akumanena kuti muzandivotere ine pa 16 pano ndi amene ndizakhale president a opposition itu amenewo. Malo kuti muyangane mavuto amene akukumana ndi Amalawi mukhale pamozi koma aliyense akukula mtima. A DPP tizayima tokha, a UDF tizayima tokha, a UTM tizayima tokha. Amene mwina akumvesera akupang'ono kumanena kuti ife tikoza kupita ndi anzathu alipo mwina wochepa. Koma zipani zambiri zonse zosusa aliyense akufuna upresidenti azayima paokha, azayima paokha. Anzanu awa akukuta katani. Tikunena panopa pakana lero mmadera mwambirimu muli anthu akugula beza nzika. Mukapita kumangochi anthu akugula becha nzika. Olo kupita ku polisi anthu ena anapita ku polisi zana kukawauza polisi kuti tampeza munthu ali ndi za nzika sutukesi. Makhadi ovotera sutukesi. Zovotera zija zambirimbiri apolisi osachitapo kanthu. Anthu awa akukuta katani kwambiri. Madera osiyana-siyana, madistrict osiyana-siyana, even pamulanje boma alipo amene akupanga za nzika a NRB ali kuntunda uko kubushi uko kunyumba ya munthu wina amene ndi wa MCP akupangira zawo zokumene kwakagula cha nzika za nzikazo akumakalowesa mu system. Nyumba ya munthu wa MCP Crossroads ana akumabweresera zinthu zoni munthu wina okuba
munthu woyipa anali kundende yapa mulanje pa prison ndipo watulukako kuzera ku madiru amene yoyo ndi amene akumapita m'mizimu ndi kumagula za nzika akagula zimene zija akagula zovotera zija akumapita nazo ku bushi kumulanje pa boma ku bushi uko nyumba ya munthu wa MCP Crossroads ndi kumene akumalowesa zimenezi ndikukuwuzani inu a opposition mukweni ya musamale kwambiri chifukwa anzani wa akukuta katani. Iyi program ikumachitika ma State House, iyi ikuchitikanso ku Chikoko Bay, iyi akumanyamula mafumu ndi anthu osiyana-siyana akuma Mangochi, Machinga, Zomba, Chirazulu kumapita nawo ku Chikoko Bay mafumu osiyana-siyana ena pakana magalimoto kumafera munsewu ena pakana magalimoto awo ndikumakhala mwalama kuti anyamuke 5 o'clock ndikumakhala popo pakana 3 o'clock masana. Programu imene musayinyozese, programu iyi musayichepese a opposition anzani wakukuta katani kopsha ndipo ndizomvesa chisoni kuti amene ali pasogolo kususuka ndi ma 50,000 ndi mafumu maziphunzisi omvesa chisoni amene ndalama yawo ndiyochepa ndikale koma kulolera ndithu kumanyamuka mmene kukuziziriramu ati kukalandira 50,000 ndipo president Chakwera ni munthu omvesa chisoni kwambiri amene ankakhulupiridwa pazanapo kuti tili ni munthu wopemphera koma zikuchitika zindikupemphera ndizosiyana. Inu a opposition tabwerani pamodzi mulipulumuse ziko ili zisankho izi zizaberedwa ndipo ine nthawi yokuti munganalembera maiko mukanapita ku khoti kodi nthawi ija munapeza inu zija zovotera komanso za nzika zili kukanengo kodi nkhani imeneja inathera pati? Komatu ina anthu inu mmatipusisa kwambiri akapena simmakumana kuseri ndikumakambirana ndi owalamula awaiyayi ndikunena inu a opposition chifukwa pena ndinu anthu odabwisa nthawi imeneja munapita pakana pa TV pa wireless ma social media kumanena kuti etagwira amapanga za nzika mwa museri kukanengo kaya munaopsezedwa kuti mmangidwa. Tikunena atu a leader of opposition paja nthawi imeneja munali konkujatu ma MP a DPP a Ford munali kumene kujatu chinachitika ndi chani pakana lero nkhani imene jakulizi munkati muitengera ku khoti anzani wa akukuta katani pena zima zaoneka ngati anthu eniyo pali mgwirizano wina wacho umene amalawi sakuuziwa chifukwa akafasidwe kanu kakudabwisa kwambiri ndi mmene likuboyilirira zikoli ndikumaona opposition mutakhala chete pena pake amalawi ambiri ndi osweka mitima kumanena kuti koma anthu amene wasanalozedwe anthu awa zikuchitika zinthu zambiri zikuchitika muno Malawi malamo kuti na opposition mutenge position mulimbane ndi anthu amene akungofika Africa size yomapha anthu chisawawa. Pali video ina imene yatuluka kuchokera kudowa gule wankulu wakupha munthu ine ndamva chisoni kuti zimezi zikuchitika Malawi momuno wankulu wa polisi yali momuno Malawi momuno kumapha munthu ndi chikwanje kumamucheka pakhosi akanakhala kuti zimene zachitika dera lina mwina ku Southern Region mwina ku Eastern Region mwina ku Northern Region ndipo anthu amene jasaka nakhala nthawi zino atagwidwa ali ku maximum prison kuma chifukwa yoti ndi gule wankulu kwawo kwa Chakwera anthu amene ajasidwa ndithu kumupha munthu ndi mpeni kumucheka pakhosi. Video yomvesa chisoni koma ziko limakondera kwambiri. Nkhani zathu zazikulu lero ndi kulira kwa mulimi makamaka kumbalachanda boma la Nzimba kumene alimi akumenyedwa ndi alimi afoja akangomona munthu atenga foja wache mwina akuchoka naye kumunda akungomuyimira pa galimoto kuyamba kummenya asampeze mulimi akutola foja wache pakhonde akungobwera awaonso azochitawa awana na mizidwa kuti muchoka ku DRC mzibwera adakalikongobe pakana lero anzawo akuzunza kwambiri alimi afoja kumbalachanda ukuku sindikudziwa kuti chavuta ndi chani kwatumizidwa ambiri koma mukamfufuza fojayo siwawo fojayo ndi wa mulimiyo
foja atundu a mulimiyo wavutika naye fetereza wazunzika naye kumunda kuti amuokere afike saizi yokula lero mukumaka mugulamo mubera. Ndipo ine sindikudziwa kuti ziko ili limaganiza banja asogoleri aje. Malamu ngona anganakhala pasogolo asogoleri ndikumuyikira kumbuyo mulimi wafoja kuti apeze bwino. Siku lina azayimbere okoma. Koma ayi ndithu akumapanga makatero omapanga kuti aziyabera anthu amene wafoja wawo azikagulisa mitengo yosika kunsika chikhaliye nicho anthu amene awawa azunzika kopya. Lero ndiye mukubweranso kumayamenya. Lero mukuwazunza kopya alimi afoja muno Malawi akulira koopya alimi. Ndipo si alimi afoja okha even alimi atonje akuzunzika nalo kuti lifike patonje. Lero mukwagula mitengo yosika kwambiri ziko la Malawi. Chocho ndinafuna ndikuuze ni Malawi kunena kuti alimi akulira, alimi akuzunzika. Kodi ndiliti limene mulimi atazakondwe? Ndiliti limene alimi atazasangalale mu ziko lawo? Chimodzimodzi so awa akaidi akuzunzika kopya. Ndamva chisoni kuona zimene zikuchitika pa ndende ya Rumphi. Omabale inuyo kuli mega farm kumene asilikali akundende amotumidwa ndi boma akumatenga akaidi ndikumakalima kumeneko. Ndipo alima chimanga chambiri ndipo akuzunzika akaidi kumeneko. Andikuona chovala cha nkaidi chinafika nosomano polimba ngati mtengo. Lili lisiro anthu amene akukhala osadya akugona osadya akukhala osadya olo breakfast olo kusamba olo sopo alibe. Ndipo zimene zikuchitika pa ndende ya ku Rumphi inu amabungu amene mmaona za maufulu wa anthu tapitani mukaone zimene zikuchitika ku Rumphi. Ndipo izi sikuti zikuchitika ku Rumphi kokha iyayi. Ndende zathu za kuno ku Malawi zinasanduka malo ophera anthu kuzuza anthu. Kuli anthu ovutika kwambiri amene milandu yawo sinayenese kuti kafikire kumeneko. Munthu ina pakana anachajidwa chifukwa cha 60,000 kumutcha cha 7 years atakakhale kundende. Koma munthu anaononga mulandu wa 60,000 malo mompasa mpata kuti apereke ndalamayo koma kukamutchaja kuti akakhale kundende 7 years. Anthu akuzunzika kwambiri muno Malawi. Alimi akuzunzika, akaidi akuzunzika, ndende zosiyana kaye nthawi ino yozizira ngakhale mablanketi amene kulibe. Tiathokoze awa JB anapita kukachita donate mablanketi ku Chichiri. Umenewo ndiye moyo wabwino. Kumalawi kuno kuti aliko anthu amoyo amtima wabwino okonda ziko lawo. Zikanakhala kuti tikumapanga chonchi ziko ili lisali apa iya ziko ili lili bwino. Osamakhala ngati anthu andale akudziwa kuti ziko aliwononga kale koma akupitirirabe kuti ziko azilikakamira aonongeso kwambiri anthu apitirizebe kuvutika. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuno ku Malawi sindikuziwa kuti tinabadwa bwanji, mtundu wathu unachokera kuti, koma tinayenera kumakondana toka. Kuno munthu amakondedwa akamwalira monga mene alili BNI anthu akumuthamangira sopano cholinga apange kampeni cholinga basi zina la BN liabweresere mavoti. Ndi chifukwa chati anthu watu akuthamangatu kumakachita kiriye magaraundi kumakachita kiriye malo amene kunapangiridwa ngozi ndi cholinga kuti aoneke shaini anthu akonde kampeni yende bwino. Koma ndafuna ndikuuze ni kuti mizimu yakwiya basi. Mizimu ikakwiya yakwiya. Ndipo ndikutha kuona zovuta kwambiri between 10 and 12 12 June. Kodi ndi 12 kodi ndi pa 9 kodi ndi pa 10 ndikutha kuona zovuta kwambiri. Ndipo mukuyenera musamale the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.